Haimena ze ibe tingchua, zai haimena ze kelum, namai kepeikeu zie 31, tingkum kum 2025 kam mai tingchua gu Zeme mangka, i Ahuing Kuame ne, Zeme ka gene haimena hang rang gai zai, paulia gai de ra de lei. Namai tingchua gu Zeme mangka news ndu railangbe tew ze, chuna North East keran mak ze Indiaram kedei ge, pebâm kekiebe bam ge tingsia zai tingrui ndu ze bambe lam ge, namai tingchua gu Marasam News sa ne ndu lia gai ra de lei, keduibe gene zai tingtie gum ze news collection tew lu ze ndu lia mak ku lei kachibe haimena ze chî ntua gai de lei. Chuna Indiaram kedei ge tingsia zai tingrui nchi ze bambe ze, hezie 8 ne suage, heting ze Indiaram kedei ge entry ze tew gai rai di de lei, ze kacheu de lei. Zai aize tingsia zai tingrui ndu ze bambe ze, ncheukeu zie 2 ria kechangbe rui chang gu lei ze sa lei. Zai chunage aize Kerala, Karnataka, Tamil Nadu, Goa, Maharashtra, zai Andhra Pradesh, Telangana, chiliame ne rui hang ze alia North Eastme du pebâm kekiebe bam, Mizoram, Manipur, Nagaland, zai chirun mak ze Arunachal Pradesh, Tripura, Assam, Meghalaya, Orissa, Chhattisgarh, aibe bam ramme ge du aibe tingsia zai tingrui ka'nchibe ze deitau de lei, zai entry ze tew gu de lei ze sa lei. Zai chuna Indiaram kedei ge state 17 ge ze active heting ze rui ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze North East Mizoram state ge du hemei meibe gene mina hangkat pakringbe ze ngga gai di de lei ze cheu ze chirun mak ze Manipur state ge ze normal life ze du effect pi ra hangge ngau de lei ze kacheu de lei, tingsia zai tingrui ka'nchibe ziegene. Zai IMD, Indian Meteorological Department menai a Regional Meteorological Centreme ne North East Assam State Guwahati ge sa ze, aize namai kepeikeu zie 30 gene chu ze pe kakedaibe ncheukeu tarik 2 ria kechangbe tingsia zai tingrui nchi dau dui lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze North East Assam State Dima Hasao District â ne tingkai ze du gui nchi gu zai ting ze du rui nchi kesang ze rui gu lei ze IMDme ne du sa de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Dima Hasao District ge ze tingsia zai tingrui nchi ze bambibe ziegene zatingga gene herang ge zau tatbe gari mpui kiramme ze du pe kakedaibe ncheukeu tarik 2 ria kechangbe hangge kamto kam di de lei ze sa lei. Zai chunage tingsia zai tingrui ndu ze bambe ziegene anui haimena mâ ntingmi rabe pa nchi ramme misongga ze lamui rei. Railangbe ge chunage tingsia zai tingrui nchi ze bambe ze aize tingrui nchi gu, tingkai gui nchi gu zai kesak ze du keu dau dui lei ze cheu zai chirun mak ze hingbang ramme ze du ki keu dau dui, hemei ze du mei dau dui, tingchu ze du ngku dau dui lei. Chibe ziegene chuna ting ge tingsia zai tingrui ndu ze bambe pe kakedaibe keu ncheukeu tarik 2 ria kechangbe ne emergency case zai chirun mak ze nra ze hereu ze reheu hanggene lei mak dezai nane miki kelung gene hela tatpat makbe ne yi lei ze kacheu de lei. Pelam zane chunage tingsia zai tingrui ka'nchibe ze pelam makbe ziegene zai tingkai ze du gui ka'nchibe ze peranchi kakesangbe ziegene haimena nting chi ze bam ra hangge aibe Zeme mangka gene chitau gai de lei. Nagaland State ge ndamai ge du tingchu ngkukeube gene dumper peireige simaibe ze chige mina hangkat pakringbe ze ngga gai di zai chirun mak ze ngkeune ze chuna North East Manipur State Tamenglong District gene North East Assam State Dima Hasao District Mahur kakge gari mpui ki tâtewbe ge du tesei luabe ramme ze du misongga ze lamui zai chirun mak ze hemei meibe tingchu kangkuabe aibe ramme ze misongga ze lamui lei. Chibe ziegene chunage tebeitew ra kaningbe ramme ne mâ nting ze zai chirun mak ze pesua pechai ning lu ze zai mepam hang bam dezaine tebei ze tew lu dezaine yi lei kacheube ze rang gai zai nang zu mak pa ne tebei ze du tew makbe ne yi lei kacheube haimena ze chitau gai de lei.